Tere! Täna on saanud täis 10 aastat sellest päevast, kui ma liitusin YouTubega ja hakkasin sinna postitama oma filme. Selle 10 aasta jooksul olen ma loonud 5 erinevat kanalit YouTubis, postitanud 440 filmi ja kui 440 filmi 10 aasta peale ära jagada, siis aastas teeb see 44 filmi. Mis teeb peaaegu üks film nädalas. Seega ma olen siin viimased 10 aastat tublisti tööd teinud. Ja kõige populaarsem minu kanalitest on inglisekeelne kanal Earthchild. Liituge minu kanaliga, et näha minu järgmised filmi. Kohtumiseni. Head vaatamist!